ino yakumasana, pamene tikufuna ndithu tikamalize za mutu umene timagawana masiku 3 apitawa, kunena kuti usembe. Timaona mutu umene timasinkhasinkha kulowa apa ndi apa kufotokoza za usembe, kunena kuti mawu a Mulungu afotokoza buku la 1 Petro chapter 2 verse 5 mpaka 9, kunena kuti okhulupirira onse, azimayi ndi azibambo, ndife ansembe amene ndithu tapeza kuthekera umene kokhala ansembe chifukwa cha wansembe wathu wamkulu Yesu Khristu, amene timaona ndithu pa 1 Timoteo chapter 2 verse 5, na kuti pakati pa Mulungu pali mtetezi mmodzi, pali mediator mmodzi, amene ndi Yesu Khristu. Chifukwa titayang'ana kuti wansembe ndani, tinapeza kuti wansembe ni mediator. Ndiye wansembe wa pangano lakale inapeza kuti anagwira ntchitoyo monga mediator, koma analephera, anti Mulungu anapezera mavuto ndi kusintha usembe wa Chilevi ndi kudzayika mwana wake Yesu Khristu kukhala wansembe wamkulu. Ndiye ndithu ndi amene akutipanga ife tonse okhulupirira amene takhulupirira Yesu kukhala wansembe. Ndiye timakambonena kuti mavuto amene achitika ngonena kuti anthu ambiri tili mu pangano latsopano, anti koma sitikulankhula, sitikutumikira ngati tili mpangano latsopano. Kunena kuti mpangano latsopano ndife anthu amene takhulupirira Yesu atafa kale pa mtanda, ngonena kuti sitikuyenera kulalikira ngati Yesu sanafe, andi tikulalikira Yesu atang'amba kaye katani imene imatchinga mukachisi, kuna kuti kumalo awa nkosapita kwina aliyense, nkopita kwa wansembe yekha. Koma chifukwa cha imfa ya Ambuye wathu Yesu Khristu, ngona kukwapulidwa kwa Ambuye wathu Yesu Khristu, kunyozedwa, kukhomedwa pa mtanda, kupangitsa kuti katani cheng'ambike. Ndiye timafotokoza zonena kuti anthu katani akuisoka, ndiye kumati kuti anthu ayisoka bwanji? Sinaionere katani imene anthu, they stitch that curtain again. Pakutani? Pakulankhula zinthu zimene ndi zabodza, pamene tikubodzana wina ndi zake ngati Yesu sanafe. Ndiye timafotokoza zonena kuti kutere kungoona kuti tisasoke ife katani. Tiyeni ife timvetse bwino Baibulo, na kuti Mulungu plan yake pa Exodo 19 verse 6 anali ndi plan yofuna kupanga ana Israeli kukhala usembe wachifumu, kuti akhale kuunika kwa mitundu. Ndiye anayamba ndi banja la Aaroni kukhala nsembe, andi ngoona kuti atapeza usembe uwu, atapezera vuto, Mulungu mwini wadzayimba pogumuka. Atema pogumuka ndi akuti aliyense amene akuwakhulupirira iyeyo akuti akuvala udindo okhala wansembe, osatinso tizipereka nkhosa kapena kufuki kapena kupereka nsembe zophera, koma ife tipereke nsembe zauzimu. Ndiye ndithu timaona, tinayamba kuona nsembe magawo awiri, nakuti tikuyenera kupereka matupi athu nsembe, komanso tikuyenera kukhala anthu ochitana zifundo wina ndi mnzake. Chifukwa ngati tonse okhulupirira tili ansembe, ndiye ndi ndani amene adzipangidwa value kuti uyu number 1 amakwene adye ndalama zanzake, uyu number 1 akwene apatsidwe ulemu kwambiri kuposa wina? Ndani amene ali oposa? Ndi Yesu. Ndiye timafuna ndithu tiwerenge mawu amachoko buku la Masalimo pa chapter 1 133, mawu otsogolera kuti chikondano cha abale ndi chokoma. Chikondano cha abale ndi chokoma. Pa vesi ya 1 akuti onani akuti onani kukoma ndi kukondweretsa ndithu kuti abale akhale pamodzi, ndiko ngati mafuta a mtengo wake pamutu akutsikira kundevu, inde kundevu za Aaroni, akutsikira kunkawo ndi zovala zake, ngati mame aku Heremoni akutsikira pa mapiri a Ziyoni. Pakuti pamenepo Yehova analamula dalitsolo ndi moyo wonka muyaya. Aleluya. Tipemphere. Ambuye, mukwezeke, mutamandike, Mulungu wokhulupirika, chifukwaso cha chimene Mulungu mukutiphunzitsa m'masiku amenewa. Ndikupemphera, Ambuye, usati mwachizolowezi, chifukwa chinthu simuzolowereka. Tilankhuleni, Ambuye, tiphunzitseni. Mu dzina lanu Yesu tapemphera, amen. Afotokoza onena kuti akuti ndizokoma pamene abale asonkhana pamodzi. Akuti zili ngati mafuta akuthiridwa pamutu pa Aroni, amene ayenderera ku ndevu zake ndipo mpaka atsikira kukolala ya mkawo kapena ya mkanjo wake. Chimene mawu awa akufotokoza, akudzantchula Aroni ndi akamba za mafuta, mafuta amene m'Baibulo pangano lakale amayimirira kudzodza kapena anointing. Chimene akutanthauza apo nchonena kuti Aroni anali monga wansembe amene ndithu ndi wansembe wamkulu, amene ali wansembe pa ana a Israeli, kena kwa ana ake, kena kwa zidzukulu zake, kena kudzukulu zake. Foma kamba kuti unsembe wa pangano lakale unali ngati ufumu. Simunguti ungodzuka ukoko kuti ndibwera ndikhala wansembe, ayi. Umakhala ngati ufumu. Ndiye amafuna kuzoona kuti no, kudzodzako kukutsikira, ati mafuta atsikira mutu pa Aroni ndipo akuyenderera ku ndevu mpakana ku mkanjo wake konseku kudzodza kukuyenderera. Lero zinthu zomvetsa chisoni kuti anthu ambiri titamva mawu awa tinasunga ndevu, napeza Vaseline, napeza mafuta amtedza, napeza oil wothira panjinga, napeza mafuta osiyanasiyana, kuzibwirikiza ndi kumawala, kuzipolishapolisha. Ambuye alemekezeke chifukwa chimenecho. Ngati tikupanga zimenezo, tatembenuka mtima. Nguona kuti no, akufotokoza, chimafotokoza pa chachikulu kwambiri. Afotokoza onena kuti no, Aroni ngati limene lili kholo limene linasankhidwa kukhala wansembe, nzionera kuti amapanga represent zimene zikuchitika, zidzachitika kutsogolo, chifukwa kuti Davide, nganga yathu Davide, anali mprofeti amene wanenera zambiri za Ambuye wathu Yesu Khristu zomwe zachitika kutsogolo. Apapa chimatanthauza nchakuti Aroni monga wansembe akungotipatsa ifeyo picture yonena kuti no, Yesu pokhala kuti no, ndi wansembe wamkulu amene iyeyo ndi amene ali ndi kudzodza, ndi amene ali ndi mphamvu, pokhala kuti iye ndi head of the church, kapena kuti no, ndi head, ndi mutu wa mpingo, amene iyeyu nguonera kuti no, kudzodza kumene kukuchoka kwa iyeyu Yesu nkuonera kuti no, kukuyenderera, kukufikira mibado mibado, kukufikira kuthupi lonse, limene thupilo likuyimirira mpingo wake, limene thupilo likuyimirira iwo ana ake okhulupirira, likuyimirira azimayi ndi azibambo amene akhulupirira Yesu kukhala Mbuye ndi Mpulumutsi wa moyo wawo. Ndiye monga kudzodza kuli pa Yesu kumene ndithu kwaonekera, ndipo kudzodza kukuyendabe, ndipo afotokoza kuti no, ndidzathira cha mzimu wanga pa thupi lililonse, ndipo zikuchitika onera kuti panopo nguonera kuti no, zauzimu, mphatso zosiyanasiyana zikutumphuka kwa anthu onse amene alole kuti Yesu akhale Mbuye ndi Mpulumutsi wa moyo wawo. Ndiye monga ya wansembe wamkulu, monga ife amene tamkhulupirira ndife ansembe ang'onoang'ono, akamba zonena kuti no, kudzodza kukuyenderera kuchoka kumutuko nafikira kwa ife tonse. Ndipo kudzodzako akufotokoza za kudzodza za mphamvu za mphatso zosiyanasiyana zimene Mzimu Woyera akuchita pa ana ake amene ankhulupirira Yesu kukhala Mbuye ndi Mpulumutsi wa moyo wawo. Ndiye ndithu timafuna tipitilize lerolo. Dzulo timaona kuna kuti no, pa Roma 12, chapter 1, verse 1 mpaka na 2, kuna kuti no, Baibulo limatifunsa ona kuti tipereke nsembe zauzimu, ati popereka matupi athu kukhala nsembe ya moyo. Komanso kuna kuti no, tinawerenganso Aheberi chapter 13 verse 16, na kuti no, komanso tikuyenera kukhala ochitirana chifundo, muna kuti no, tonse amene pokhala nsembe tikuyenera tichitane chifundo wina ndi mnzake. Koma mavuto ndi awa, kunena kuti malo ambiri anthu tinapanga atsogoleri athu kuti awa ndi ansembe, ena tonse sife ansembe yayi. Mwanjira ina, monga kuti amene ali born again ndi awawa, amene okhulupirira ndi awawa, ifeyo ayi. Ena atsogoleriwo chifukwa. Kudziwa, koma kuchita kupanga dala kuti no, ndikudziwa kuti wansembe amapatsidwa izi, amalemekezedwa motere, ndifuna mudzindilemekeza ngati wansembe. Mudziona kuti no, mukukana Yesu, chifukwa tikamakambokana Yesu, nkuonera kuti sitimakana kudzigongono kuti ife tikunkana, koma nkhani nchionera kuti ino kutenga malo a Yesuwo, ndiye kuti Yesu mukunkankha kuti inu mukhala ndi inuyo. Komanso kuphatikira amene poonera kuti no, inuyo pokusalankhula chilungamo kwauza anthu kuti no, amene angopatsani access yoti no, mukakumane ndi Mulungu ndi Yesu Khristu, ndiyoti ife tikupyatira choonadi. Koma tikuyenera tiyankhule moona mtima, onera kuti ifeyo tonse ndife antchito amene tikuyenera kulankhula zoona kuti no, amene apulumutsa anthu, mediator wathu wa nthawi ino ndi Yesu Khristu, amene anakhala nkhala pakati pa munthu ndi Mulungu, unsembe wachilevi utalephera. Ndipo Mulungu akutipatsa ife mphatso kuchoka kuchani? Kwa Efeso chapter 4 verse 11. Koma palibepo mphatso ya usembe, sanapatsepo ena ofesi ya usembe. Ngone ufadza kuti wansembe alipo kale. Ifeyo ndife ma advisor kapena makhansala kuti anthu atife tathandize mphatso zimene tinazo zigwire ntchito pa abalewa, pamene tikuyembekezera kudzanso kwachiwiri kwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Hey. Ya, ndiye tifuna tiwerenge ndithu mauso amachoka ku buku la Aheberi chapter 7 pa vesi ya chani? Ya 11 mpaka 14. Timakamba kuna kuti no, ku buku la Ezekiel 22 verse 26 amakamba kuna kuti usembe umene anopeza kuti waperewera, ndiye ilinso likulu laso akuti chapter 7 verse mautsogola kuti mkulu wansembe Melikizedeki afanizira Yesu Khristu, mkulu wansembe osatha, usembe usudzatha. Ndipo akubebefulu zino tino wansembe uyuyu sanachokenso mu fuko la Aroni, wanachoka ku banja la chani? La Yuda, limene Mose sanalankhulepo za banja limeneli. Ndi akuti verse 11 akuti, ndipo pakanakhala ungwiro yonkhanija, pakanakhala ungwiro mwa usembe wa Chilevi, pakuti momwemo anthu analandira chilamulo, pakadatsala kusowa kotani kuti auke wansembe wina monga mwa dongosolo la Melikizedeki, osayesedwa monga mwa ati monga mwa dongosolo la Aroni? Pakuti posandulika usembe kufunikanso kuti lamulo lisandulike. Lamulo lake liti? Pakuti iye amene izi zineneka za iye akhala wa fuko lina, wa ilo palibe munthu wotumikira guwa lansembe. Pakuti kwadziwikadi kuti Ambuye wathu anatuluka kwa Yuda, za fuko ili Mose sanalankhule kanthu ka ansembe. Afotokozonera kuti no, akuti ukanakhala kuti usembe oyambawo unachita bwino, unayenera ma mediator amenewo, sipanakhalanso kufunafuna kuti no, mwana wa Mulungu wa moyo abwere adzazunzike, anthu adzamgwiregwire, anthu adzamminire, anthu adzammenye, anthu adzamkhome pa mtanda, anthu adzamtukwane, anthu adzampange zosiyanasiyana, iye nkuka kwa akufa, anthu nkuona kuti Yesu wauka, ena nkubwera ndalama zawo kuwapatsa anthu kuti mudzikanama. Sibwe zonse zitachitikayi, koma ife kuti anaona kuti usembe woyambawo walephera. Haleluya! Mpamene apangano njira yakubweretsa usembe watsopano. Ndakuti usembe uwu Mose sanakambepo kanthu, chifukwa kuti Mose analandira za usembe wa Aroni, ndipo analandiranso za malamulo kuti no, ana akewo akakhalanso ansembe, ndipo ana a Israeli akusowekera anthu amene adzachitirapo kanthu, adzapatsa kanthu, chifukwa kuti anthuwa akugwira ntchito nyumbayi. Pamene Yesu Khristu ntchito anagwira kamodzi, ndipo atagwira kamodzi wapita, chimwe chikutsalira nchoti chani? Anthu akusoweka atenge step yokhulupirira Yesu, yakusambitsidwa ndi mwazi wa Yesu Khristu, ndi kukhala nakulimbika mtima, monga mafulozo buku la Hebrew chapter 4 verse ya 14 kuti kotere kuti tikhale nakulimbika mtima, usalinso zokayikakayika ayi. Ngati mwaziona agwira ntchito pa inuyo, inuyo ndinu mwana wa Mulungu. Ngati munalapa ndi kukhulupirira Yesu, ndipo munamuwuza Ambuye kuti, "Khululukireni, ayeretseni machimo anga, Ambuye, ndi mwazi wanu," akuti machimo wakhala ofira bwanji, mwazi wa Yesu udzayeretsa. Ndiye afotokoza kuti no, akuti no, unakhala unsembe woyambawo unalibe, Mulungu sanapezere vuto. Ah, nanga akanasinthiranjiso? Anawupeza kuti uli mvuto. Ndiye titenga zimene zijazi ndikubwera nazonso dzaziyikaso. Ino anayika chikatani chimene chinali ndi malire kupita kwa munthu mmodzi, kupita kwa munthu amene mmodzi basi. Ndiye lerolo ati katani chang'ambika, ife tizipita tonse amene tizikafika malo amene aja kupereka nsembe za mayamiko, kupereka mapemphero athu. Leronso tikuti ayi, koma kwene kupita ndawa okha. Ino mukupaona amene pa ndiye timati tisananene kuti awa ndi aneneri onyenga, kuti tife tidziyang'ane kale. Tsono mafotokozo onena kuti anthu ambiri tikuntosa anzathu, aneneri onyenga, aneneri onyenga. Udziyang'ane ka iweyo kuti ine sine aneneri onyenga, ine sindikuwanyenga anthu. Kodi sindinapangenso stitch chikatani chija? Ine sindinachisokeso mafotokozedwe anga? Ine akuthenga wabwino sindikuchisokaso? Konga ine sindikunkana Yesu? Konga ine sindikutenga malo a Yesuwo? Chifukwa kuti abanda aphiri achisalewa ndi amfumu, mpando wakhala mfumu, ndi amfumu usanabwere nkubwera nkukhala pa mpandopo. Ukuziona bwanji? Ndikuakana atu amfumu akuderera. Ndiye Baibulo fotokoza kuti no, akuti no, unsembe uwu Mose sanauzidwe kanthu, koma ndi Mulungu ataona kuti no, ndapanga madongosolo koma sizinayenere, ndikuphwasula unsembe umenewo, ndike dongosolo lina latsopano. Ndiye timafuna ndithu tipitilize leronso, tipite ndithu pa Hebrew chapter 13 pa verse ya 15, kumene afotokoza onena kuti akuti mawu pa 15 akuti, "Potero mwa iye chiperekere nsembe yakuyamika Mulungu, ndiyo chipatso cha milomo yovomereza dzina lake. Koma musayiwale." Ana kuti no, akuti nsembe zimene ifeyo anthu okhulupirira tiyenera kuzipereka, akuti ndi chani? Ndi mayamiko. Akuti nsembe zochoka pakamwa pathu, zimene ifeyo zochoka pa milomo yathu, pamene tikumulani, tikumuyamika Ambuye, tikumpembedza Ambuye, kuna kuti no, zimene ifeyo pakamwa pathu tikukhala nthawi yakupemphera kutere kwa amayi komanso abambo, achimwene komanso chemwali, mafana ndikutsimikizireni kunena kuti no, kutereko mwinuyo kuti no, mukhena kuthekera koboleza, mukhena kuthekera kuti inunso mukhale munthu wokhulupirira, muswekera mukumane ndi Yesu. Ndi amene ali ndi kuthekera, iye ndiye njira, choonadi ndi moyo. Mukakhulupirira Yesu, mwina kuthekera kogwada pansi ndi kupemphera, ndi boma lakumwamba likumverani. Ndipo afotokoza onena kuti no, iyeyo ndi wansembe amene ndi wansembe wamkulu. Ife tikamkhulupirira tikhalanso ansembe ang'onoang'ono. Ndiye ansembe ang'onoang'ono tilipo chigulu onse omwe kuli anthu okhulupirira, ndife ansembe. Ndikutero sine, ndikutero m'Baibulo. Ameni. Ndikuti ndi Baibulo. Ndakuti ife tipereke nsembe zamayamiko zotuluka pakamwa pathu, zimene ife tidzilankhula ndi pakamwa pathu, mapemphero athu. Ife tikagwada pansi kumulemekeza Ambuye, akuti ati praise and worship. Tikamakamba za praise ndi admiration and our appreciation to our Lord Jesus Almighty. No, ifeyo Ambuye timamgomera bwanji? Kuna kuti no, Ambuye, ife tikuthokozani foti ineyo mumandisunga ndi moyo. Sindikhala ndi moyo foya zakudya kapena malo ogona otetezeka kapena china chonse ndikhoza chifotokoza, koma ndimakhala ndi moyo chifukwa cha inu Ambuye. Ineyo ndinapezeka pa banja osati chifukwa chokongola, osati chifukwa chakuphunzira kapena zina zonse, koma kuti ineyo chifukwa kuti inu Ambuye ndi inuyo amene munandipatsa mamuna. Lero azimuna ambiri amati akakhala m'manyumba, amati akatuluka akudzabwera mawa, amati akatuluka ndikuti pamene kwapita basi kudzibwezi. Moti azimuna ambiri adyetsedwa abuluzi, adyetsedwa achinangong'o. Padziko pano ngoona kuti cholinga kuti mwina afatse, koma sizikutheka. Koma inuyo kumpeza mzibambo okhulupirika, kumpeza mbambo omakukondani, kumpeza inuyo mkazi okukondani, mkazi okumverani, mkazi okhulupirika. Amayi komanso abambo, mwinacho chifukwa chomuyamika nacho Mulungu, mwinacho chifukwa chonthokoza Ambuye, chifukwa chokupatsani ana, chifukwa chokupatsani inuyo ntchito, chifukwa chokupatsani inuyo chani, bizinesi, chifukwa chokupatsani inuyo mtendere. Maiko anzathu, amayi ndi abambo, sangathe anthu kulalikirana za Yesu amene tikulalikira nayo. Maiko anzathu anthu sangathe kukhala nthawi yakupemphera. Maiko anzathu sangathe abale kukupeza kuti kukhala ndi nthawi yakulimbikitsana, mapanga personal evangelism mmakomo, sizingatheke. Ndi zifukwa zokwanira zoti ife tinkweza nazo Ambuye. Ndakuti nsembe za ifeyo, tipereke matupi athu nsembe, monga buku la Roma chapter 12 lofotokoza 1 mpaka 2. Chinanso ana kuti no, Hebrew 12, 13 verse 16, tipereke ifeyo ndalama zathu, tipereke ifeyo zovala zathu, tipereke ifeyo zomwe tili nazo, timene tikumva mzimu athu zotiperekani. Tichitirane chifundo wina ndi mnzake. Sakuti mumpatse uyu yekha, ayi. Lero kuli mavuto. Amayi kuti ine ndine mtumiki wa Mulungu, mundipatseni pokhala ndine mtumiki wa Mulungu. Ine ndikufunseni funso: chifukwa chani Mulungu Mose wagwira ntchito yaikulu kwambiri? Mose watulutsa anthu ku dziko la ukapolo. Mose watulutsa anthu ndipo wazunzika. Mose wagwira ntchito yopweteka kwambiri. Mose, anthu kunyoza, anthu kuntukwana, anthu ena kumuwukira kuti ife tisankha mtsogoleri wathu, tibwere ku Igupto. Ena anthu kumuwukira, bwanji kuti kolowola amaso achina Kola, achina Datani, achina Miriam, anthu ambirimbiri amuwukira Mose. Mose nguone kuti koma anali munthu wofatsa. Pepofozo munthu wofatsa, fatsa wake sukukokhala pheko, koma kuti anali munthu woleza mtima, olola kuti zina zikhoza kuchitika. Monga anali wofatsa Yesu, anena kuti anthu akhoza kumugwira, anthu akhoza kummanga, anthu akhoza kumamkwapula, anena kuthekera kuti agwiritse ntchito mphamvu ng'amba nthaka, anthu amene aja nkufa, oli wina sasandigwire. Koma anadzichepetsa. Mose analinso wodzichepetsa, wofatsa. Ndiye pakufuza kuti no, Mose anali mtumiki wa Mulungu ndipo ali amalankhula ndi Mulungu ngati munthu ndi munthu mnzake. Bwanji Mulungu sanamuuze ona kuti iwe ndiwe mtumiki wanga, ndifuna udzidya, adzikupatsa anthu wa ndalama, adzikupatsa anthu wa izi zinthu izizi? Yoswaso chimodzimodzi, bwanji sanamuuze? Pauloso mukampezeso Pauloso achita kukana, ati ine ndigwira ntchito ndi manja anga kuti sakulemetseni. Sakhale chifukwa cholepheretsa uthenga wabwino kuti uwafikire anthu ena. Aa, ndizigwira ntchito ndi manja anga. Amayankhula ku buku la Machitidwe Atumwi 20 kan 21, mumakamba kuti no, ndinu mboni zanga, ndagwira ntchito ndi manja anga awa. Ndani akuzoona kuti ndinasiriya ndalama zake? Ndani akuzoona kuti ndinasiriya zovala zake? Ndani amakuzoona kuti ndinasiriya chani, ndinasiriya foni yake? Ndani amakuzoona kuti ndinasiriya ineyi sapato zake? Lero azitumikidwa ali busy kuti mbale, simukuchimva kuti mu foniyo kuti mupereke? Kodi simukumva kuti mundipatse trouser? Kodi simukumva mundipatse sapato? Kodi simukumva mundipatse njinga ya moto? Kodi simukumva kuti mundipatse ineyo galimoto? Chifukwa chani tupanga choncho? Kukhala mtumiki wa Mulungu sakhale chifukwa choswera opsezera anthu wina, sakhale chobisalira kuti tiabere anthu wina, ayi. Sitikhulupirira Yesu cholinga kuti tikati tikuti tilemere, aa. Yesu anabwera kuti ife tipeze dzimajumbo kapena tilemere, tigule majeti. Yesu abwera cholinga kuti ifeyo tikalalikire uthenga wabwino, tipulumutsidwe, atiwedze ifeyo, ifenso tikawedzenso anthu ena, cholinga kuti moyo usemphane ndi gahena. Ndipo tichitane chifundo wina ndi nzake. Ndipo inu simungalemere mmene mukuganizira mwa ku dziko lapansi, pofoti muli ndi Mzimu Woyera. The more mukupeza chuma, the more mukupeza dalitso, mudzipereka kwa anthu ena, ndipo tonse amene okhulupirira sitisowa ifo khalino inuyo mwadalitsika. Ndiye apa fotokozona kuti no, akuti kukhala kuti inuyo ndinu anthu okhulupirira, ngoona kuti tikuyenera tipereke mapemphero athu. Ndiye mafotokozona kuti kuda kukumana malo ena aliwonse, kaya ku fellowship, kaya tikumana ku church, kaya tikumana ku chipindu kumene mukumana chichi, kaya tikumana kandi ku ministry, kaya tikumana kandi ku phiri, kutere kweneyo kungokhala phee, kungokhala basi dzeka, musapemphera, mudzoti inuyo mukusiya nsembe zanu kusazipereka pa guwa la Yehova. Kutenga action yakupemphera ndikuti mukupereka inu mapembedzo anu pamaso pa Mulungu, mukhala naye nthawi yakupereka zosowa zanu pamaso pa Mulungu. Chifukwa chani? Kuti no, poyamba nguone kuti anthu amanyamula zosowa, mapemphero awo ndi zokhumbakhumba zawo kukamuuza wansembe, wansembe aperezo pamaso pa Mulungu. Lerolo chifukwa kuti inu mwakhulupirira Yesu, aliyense anakuthekera kwakupereka mapemphero ake, mapembedzo ake pamaso pa Mulungu. Kukhala kwanu chete, mudzoti ndime yanuyo mwayisiya choncho, ikhala choncho. Amen. Ikhala choncho. Ndodala amamazindikiro. Ndikupita ku overnight, sindifuna kupita ku overnight nkagone tulo. Ndikupita ku phiri, sindifuna kukasewera. Anthu tikapita ku phiri ino, ndinu umboni, mukapeza onera kuti no, mukapeza ku phiri tili ndi mapepala tosiyanasiyana. Ndikufuna banja ine, ndifuna zakuti ine, ndifuna ntchito. Mwemoti mukhale nthawi yakupemphera, mupita mapepala ukangolembalemba kuphiri nkuponya kuphiri. Kuti kwatani kuliponya mapepala ali Mulungu amve? Kuphiritu ngonena kuti kulibeko china chilichonse. Kuphiri asing'anga amapita sokumpa mankhwala. Kuphiri amapita ku anthu katenga kudzizimba. Kuphiri amapita katenga ku anthu dziwanda. Nkhani nchakuti munthu ukandapita kupita kuphiri, umakhala kuti ufuna ukakhale m'malo amene ngapaderadera aiweyo, kuti sukamveko fungo la matemba, sukamveko fungo la zonunkhira-nunkhira zophikaphika. Ndifuna kukhala ndi nthawi yabwino, ndikapange spend nthawi ndi Mulungu. Ndiye kumene kuchaku soti andikweza maso kumaphiri basi. Ambuye, ine maso sindinakweze, ndachito dzakhala kuphiri kuno, kukhala pamwala basi, ino kukhala pamwala pogada ngati buluzi, kuda kuti no, basi, ndabwera kuphiri. Ambuye, mavuto anga mukwadziwa kale. No, zosowekere wewe utenge nthawi yoti upemphere, chifukwa kuti pemphero ndi njira yokhayo imene Mulungu anayisiya kuti munthu wokhulupirira adzalankhulana ndi Mulungu. Anasiya pemphero, ndipo pemphero limaonetsera munthu kuti no, munthuyo amandalira Mulungu. Nchifukwa chake Yesu atavala thupi, Mulungu atavala thupi, amapemphera. Funso nkumati, iye pokhala Mulungu amapempheranso bwanji? Amadziona kuti principle ya munthu mthupi muno amasowekera adzipemphera kuti ufumuwo uonekere ku dziko lapansi. Mulungu amadziwadi za vuto lanu, Mulungu amadziwadi za chosowa chanu, koma amadikira inuyo kuti mupemphere kuti mwafika poti ine sindingathe, ndifune inu Mulungu mundithandize. Haleluya. Ndiye ndikulankhula ndithu na kuti no, kutiyeko kukhala kwathu chete pokhala ife anthu okhulupirira, muzionera kuti no, tikupangitsa, tikuonetsera kuna kuti no, nkuonera kuti simukufuna kupereka nsembe zanuzo. Ndiye zikhala choncho, muzidabwazana makupemphera kuti munthu akalowa action yakupemphera, opereka nsembe, Mulungu amampatsabe zochuluka. Munthu amapemphera kwambiri, Mulungu amampatsa ma prayer item, amampatsa zopembedzera. Munthu amene sapemphera, umangodabwaza kuti limayambira opemphera muja, ife timaona ngati amaliza, angopempherabe, angopempherabe, chifukwa iwo zopemphera azitenga kuti? Mulungu kuti amapanga choncho kuti munthu amene akupemphera, Mulungu amampatsa zopemphera zochuluka. Munthu amene tambwali opyangula pa nthawi yakupemphera, Mulungu samampatsa zopemphera. Koma kuti akapatsa awawa sapembedzera, sapemphera. Amen. Ndiye Bible fellows kuti no, tikuyenera ndithu kuzindikira chimenechi kuti kukhulupirira tonse ndife ansembe, monga fellows buku la yani, la Masalimo licha 133 verse 1 fika musino tino, monga mafuta atsikira ku ndevu za Aroni. Tuna kuti no, Aroni amangopanga picture kuti no, amakamba za wansembe wamkulu Yesu Khristu, kuna kuti iye pokhala kuti ndi mutu wa mpingo, iye pokhala kuti ndi head of the body amene ili church, ngoonera kuti no, kudzozako kuyendera choka kwa iye ndipo kufikira kwa onse amanga nkhulupirire kumusi konseko. Ndiye timafuna tionenso ndithu pa vesi yachani, buku la Efeso chapter 1, pa vesi ya 22, imene akufotokoza. Vesi ya 22 akuti bwanji? Akuti ndipo anakonza zonse pansi pa mapazi ake, napatsa iye akhale mutu pantu pa zonse kwa mpingo. Akamba Yesu kuna kuti no, iyeyo analandira kuthekera kukhala mutu. Ndi akuti verse 20, verse 23, amene ali thupi lake, adzazidwe mwa iye amene adzadza zonse zonse. Tiwerengeso. Amene ali thupi lake, amene ali thupi lake dzazidwe wa iye amene adzadza zinthu zonse. Akamba za Yesu. Ndafuna zoona kuti iyeyu anakhala mutu wa mpingo. Komanso timafuna tiwerenge pa 1 Petro chapter 5 verse ya 3. 1 Petro chapter 5 pa verse ya 3 kuona kuti, amayi ndi abambo, nguona kuti ifeyo Mulungu watidalira kunena kuti no. Ana a Israeli analephera kuti akhale kuunika ku dziko lonse lapansi. Ifeyo ndi amene tavala udindo umene kuti tilalikire dzina la Yesu kwa anthu a mitundu yonse. Kutereko Mulungu anatsekereza Maisraeli kunena kuti ngakhale nakupatsani malamulo, ngakhale nakupatsani aneneri, koma chifukwa simunamvere, ndikutseka apapa. Ukuso ndikutseka amitundu nonse amene ndayimika mtanda uwu, kunena kuti no, palibe za Mgiriki, palibe zoti uyu ngwa mitundu, uyu ndi Mwisraeli. Nonse amene mwasowekera thandizo, aliyense asowekera akhulupirire Yesu. Mwisraeli akakhulupirira Yesu akukhala mwana wa Mulungu, wa mitundu akakhulupirira Yesu akhala mwana wa Mulungu. Kuti kulibe kuposa kuti ndine Mwisraeli, ayi, ndine wa mitundu, ayi, palibe. Amangadzigugude pachifuwa, amadzigugude pachifuwa, adzigugude, adzitamandire pa mtanda ngati akhulupirire Yesu. Ndiye timafuna ndithu tione ku buku la chani, la 1 Petro chapter 5 pa verse ya 3. Imafotokoza onena kuti akuti zoyenera akulu ndi anyamata adzichepetse, adikire. Verse 3 akuti, osati monga ochita ufumu pa iwo audindo wanu, koma akhale zitsanzo za gululo. Tiyambire verse 2. Akuti, wetani gulu la Mulungu lili mwa inu ndi kuliyang'anira, osati mokakamiza, koma mwaufulu mwa Mulungu, osati osatsata phindu lonyasa, Koma mwachangu, osati monga ochita ufumu pa iwo audindo wanu, koma okhala zitsanzo za gululo. Ndipo pakuonekera m'busa wamkulu mudzalandira korona wa ulemerero osafota. Afotokoza ati apona kuti no, nkuonera kuti no, ife anthu okhulupirira, nkuonera kuti tani, tiyeni titani, pamene tikugwira ntchito ya Mulungu tisagwire ntchito yomokakamizidwa. Anthu amalalatira nkhosa, anthu amalalatira mamembala, anthu akulalatira anthu amene akuwatumikira, kuwalalatira anthu. Abusa amatha mawu, aprofeti amatha mawu, azitumiki osiyanasiyana amene Mulungu amva ndife kutituma, kutipatsa mphatso za uzimu, tikuphinya kwambiri anthu, nkhanza, tikuchita nthu zosiyanasiyana. Amayi ndi abambo, Mulungu atithandize. Zoona kuti audi inu mugwire ntchito foti maso athu akhale pa Yesu, kuti iye ndi amene akubwera ndi mphotho yayikulu kuti ife tidzayilandire. Mphotho zimene zili dziko lapansi, palibe mphotho imene tingayifanizire ndi zimene zili mkudzazo. Ndafuta zone tilowete gulu osati mokakamizidwa, akuti osachita ufulu, osati kukhala bosi wa anthuwa, osati ife kukhala ndono basi, ino ineyo ngoti ino ine ndine wansembe, ine motere, ayi. Akuti ife tisachite ufumu pa anthu amene wawa, yayi, koma tikhale nawo mwachikondi, mukukhala zitsanzo kwa iwowa. Koma lerolo zinthu zovuta, chifukwa timene kuti ndi ndani amene akuyika kukhala mbusa? Ndani amene akuyika kukhala mprofeti? Ndani amene akuyika kukhala iniyo mphunzitsi? Ndani amene akuyika iniyo kukhala mlaliki? Mukandziwa amene yoyo, ngone kuti mudzaphunzira kumveranso, mudzaphunzira kuchita zimene akufuna. Fa anthu ambiri tinadzika tokha. Mwina anthu ena anachita kupanga masankho kuti tufa asankhe abusa wiki yamawa. Ndani akusankhani? Nikono mmachita zimene zicha. Koma oyitanidwa ndi Mulungu amakhala anthu odzichepetsa, anthu amayembekezera pa Ambuye mu ntchito ya Ambuye. Kutere kwa abale ndi alongo timathandizirana muni ntchito zimene timatani, Mzimu Woyera amachita kutilamulira ife, kuwalamulira okhulupirira kuti atithandizire, koma osati mpaka tichite kwa aphini anthu ngati Colgate. Akuti kamasweni mwana wa bulu omangidwa pa mtengo, mubwere na Yesu akumfuna. Sakuti bwere naye ndipo bwera amene kuti tinkadamire kadamire, tintcholetchole miyendo, kubwera naye bincha bincha kwa Ambuye wathu Yesu Khristu, ayi. Ngone kuti auze anthu uthenga wabwino umene ulili, posayang'ana kumanja kapena kumanzere, koma kuti Yesu alemekezeke. Apo kuti no, nthawi yatha, nthawi iliyonse ndithu mwana wa munthu aonekera kudzatenga mpingo wake, kudzapatsa mphotho kwa iwo amagwira ntchito mokhulupirika. Ndi Ambuye akudalitseni ndithu amene timaonanso za mutu umenewu wa usembe. Ambuye udziwa kulalikira, apitirize kulalikira kunsi kwa mitima yanu. Ambuye akudalitseni, amen. Ya, tikulandireni amayi ndi abambo kulikonse kumene tilinso pa nthawi ino yakumasana.